Amor, estoy embarazada. ¿Y cómo le vamos a decir a tu mamá? Porque ella es bien enojada. No lo sé, pero hay que decirle. Suegra, tenemos algo que confesarle. Mamá, estoy embarazada. Yo todavía te dije, Judy, que te cuidaras. No puedes ni lavar trastes, ni lavarte las nalgas, y tu muchachito ni siquiera trabajo tiene. Así que yo no sé cómo le van a hacer. Yo todavía les advertí. 9 meses después. Ay, no, es que yo sabía que era varón. Por eso, mirate, le he comprado estas camisitas y compré estos zapatitos. Ay, no, es que me da ternura. Yo como instinto de madre sabía que era varón. Es el bebé más hermoso del mundo. Yo voy a ser la mejor abuela con él. Ay, no, cuánta ropa. Después de que no quería. Ya ves, ni modo.